O so o tanga I mea taua o ngai le vao Samoa ma New Zealand lea na talanoa I le pale mia o New Zealand. Christopher Luxon, ua moli mawinai nei I se vaenga o lana au malanga o loo totoe le kolisi mai puke kohe. Na moli mawina mai e le sunga pali I mali e tau mali e tua o lona tua a mali e tua tanu mawhili le lua. O le tasi o tama o ngatua I o le kolisi talu mai le awhia iwa se laulu sifulu. O le sootanga lea I le vawa onga ua amatai o na toe whaolaola mai e pe on sao noa Luxon. O le sootanga whaaltangata, lea na o latou whaatalanoa ma minista o Samoa I le tele o le awanoa, mō matanga rungawa, o ngā matanga runga le soifua maloloina a Samoa, e la lango whaatasia I ala atina e ma New Zealand le anga I luma. Malanga te tawa I lava I minista o ia matanga runga, o na malanga atu I New Zealand whaasoa ma whaapula atu I ai, le whaafoefoenga e New Zealand wana o onga. O se tasile na o whaoso, le ua tuu mai el palmi o New Zealand I a Samoa, o le ofo mai lea, o le awanoa e ngā nulue whaatasia I ana matanga ringa I New Zealand ma Samoa. Ai mai se o tūlanga tau lea o oina talu e tele lava se ngā ringa na o lātou whaia, I nā tina e tutono le lua tau sanga utua nai New Zealand. Ma saunoa ai Mr. Luxon was a solo le leia I lava le nā whainga, mō ngā ringa whaatino I tūlanga tau ia o onga alona atunu. Ma lona whaavai wa mausali e manatu, le pale mia ua matua whetau I le lei, ma le mana onga mo o lātou tangata, ia manuia o lātou lumanai I New Zealand. Peitai, o le malanga mai ai o le kolisi o St. Stephen's I Samoa, I le vai aso le nei, o se awanoa le lei foi, mo le wha soa I angai whanua, po le wha ola ola ina o so tanga ia onga I Samoa, ai o ana tamatuai e pei ona whaalaulo mai le sunga pali I mali e tau mali e tua ua o se awa noa mo ia. E whaafeloa ia tuai lea onga saa o oinai lona tua a I le nā vai taimi a feiva se laulu sfulu sa na o mali e tua lava le tama o ngā tui Samoa na o ngai I le kolisi lea. Taimi nei, o iai ana vasenga mai le vasenga fitu I le vasenga se fulu tolu. O le amena ia ma le alo ia o nanga o loo whaatino e le to manga moe poponga tia. SVSG po le Samoa Victim Support Group le ngata o whanau sa waina I le Campus of Hope I tōna I mato. Ai o le tunu ulau te le ala I ngā renga whaalawi lo mo awala ma o ngai whaititi ai sa wanga o a fiai ai ngā Samoa. Ua whaawala mai ele mea lo whala ai ngō mase. I le vai o so nei mō whāna wola o tausi LSVSG I le Campus of Hope. O mea lo whai au fiai tanga leisa. Pusa sai mingi, cornflakes cereal, chips SS. Pea se vai o mea ta alo iei ma polo. Ai o mea onga o api mata. Mas ha moli mawina le talia ma le fia fia e o le nganga whaaftai e whanau. Lea fo I whaamalo si au mo lātou. O le malanga mai le au ainga o mase I Samoa. Ia tina e tau le ainga ma lātou momoli mai ai le wha momoli. Moro lātou walo o junior mase e nofo mau I Australia. A sa ia wha mauti noa o mai o na ainga I Samoa ma lātou wasia. Le lotoa le Campus of Hope. Mwhaafta iai e le pulenga o le to manga SVSG le ainga mo le mea lofa. Lalo ngā whau wheme iai ma sekolastika mase. Ma watu fo iai wha manuianga I le asia singa mai ainga. Ai o le whamna tuino le asa soifua, iwa se furu tau sanga o le tua a o lalo ngā whau. O se la sanga whamawina lea mo le ainga, ai o whamanuyanga, o lātou maua, ma whaasoa mai I whanau sa waina Samoa, o le Campus of Hope I tōna I mato, o fōlinga ma ai o le alofa, ma le tautua. Ta ual pulenga le tō manga, o solo le leile tau singa o whanau mwha awa wai pel nei o onanga, ona o le anganga leo le alofa, pe ona mōli mawina le ainga o mase, ma le a singa I le nei vai aso. O le tu mama ina mtanga ruenga o leo leo na ia lava tangata whai ngā ruenga, po oli I ofisa mtama ta e wha mao nia leu laula, wha o ngā pe tango fia fuala au wha saina. Wa matatua I le aso sulva lo mati lo o ruono on wha mautu, le whai o suenga leo leo po o mawaini fuala au wha saina. O le wha mtalanga wha lawa I tele mele I tu lau mtanga ruenga, o le mtawhai o I le a leo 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 na ia o leo la tau mamao mai fuala au wha saa. E le ai se awa noa mo leo leo e maua wha o ngā ina fuala au wha saa ina. Ma ia tau solo mua ia la tau o na vema whai te inga. Ma ua o ngā tusalawa foi, ma le wha mua mua le malo ua whaia nei, I le wha mausali ina leo ana tula fono. Ma le wha amsinonga awale saonga le mula o telo tangata uma, ma ia wha lau loa fianga mai fuala au wha saa I le atunuu.
O lo amana ia fo el mtanga luenga o leo ana pa anga o lo o lato ngā lue whaatasi pēr. E le taua whaasanga i fuala au whaasaina. A malu i whale malu fo i fafo. O amata me haile mtanga luenga e whaatino le awala ma le wha moe moe ia nofo file muai Samoa. O le tu mama ina mtanga luenga o leo. Elena o fale o loa po pisi ni siela tunu o le atu muai le maketi fowi sa valalo e maua mai ei tupel mtanga luenga ele mafanua Samoa. Ele ngata ina o le ale to e mawele EPC le isi leo ana langa tupe mai ele tise tutongi mo mua le maketi sa valalo. Ai o le amaua mai ei tupe le mtanga luenga mai le EPC e ala ile whaatawa ti ai o lana ele tise tutoe mai le malo si whaafowina ngau sia mai le la. Peon whailoa le fionga le palimia la au le malia tōpula tai vao i le aso na umusa i le maketi fau. Lea i sa valalo o le fale mua leo le malo o le aola i lona i alava ele tise nga osi mai le la. Ae taluai, e te le lana ele tise o le anga osia, ele umu ona whaonga. Ma ua yele fuafuanga e whaata watu i le EPC le tusa o le whaase lau kilowati. E mawai se isi vai ngā tupe mo le matanga luengo ele mawhanua. Mai ua manatu fo i le malo i lea la asanga, mo nisi whale o le malo, ia whaawa wailoa o na le toe whaalangolango le EPC. O le mausali ai o le tise le maketi sa valalo i le taimi nei. Sa nol pale mia wa watu iai ma le afi wha leo mo taimi e mana o mi ai ma maa wha apitoa e teo iai le wila. Wha afta iai le malo New Zealand.